päevana, kuid mitte ametlikult ja kalendris seda veel täna ei ole märgitud. Ka need inimesed on kaotanud oma kodu, sest ka neid on sunnitud nendest lahkuma. Kuid seda on teinud mitte meie okupeerinud riigid, vaid meie oma parlament, valitsus, teeb jätkuvalt. 1991. aastal 13. juulil võeti siinsamas saalis vastu omandireformi aluste seadus. Esialgu tundus see seadus üsna süütu aktina, mis pidi heastama ajaloolise ülekohtu ja andma kunagistele omanikele tagasi võõrvõimu poolt ära võetud vara. Seadusesse on ju isegi kirjutatud, et uut ülekohut ei tohi tekitada. Kuid õige pea, kui võimule tuli uus parlament ja valitsust hakkas juhtima Isamaa Liit Mart Laari juhtimisel ja ametisse pandi reformminister Liia Hänni, hakkas omandireformi aluste seadus lühidalt oras kiiresti muutuma. Selles seaduses said parandused teenimise tööriist. Tagastama hakati kõike, isegi võlgades kaetud kinnistuid. Unustati hüpoteegid ja majadele ehitamiseks võetud võlad, mis olid ka tasumata. Tagastati maju, kus olid lasteaiad. Kiiresti hakkas laienema ka perede ring, jõudes kuni Jaan Petlemma tädiseaduseni. Lõpuks hakkas rahvas nimetama omandireformi Lehma-Lellepoja seaduseks. Sajate ringi laiendati absurdsuseni. Rahvuslik radikaalsed poliitilised jõud alustasid õigusliku järjepidevuse taastamist nii-öelda restitutsioonilisel alusel, võtmata arvesse teadlaste ja poliitilise tasakaalustatud jõudude põhjendatud vastuväiteid ja otseseid ohtusid. Hüljates sotsiaal- ja majanduslikku sotsiaalteed päästeti valle ohjeldamata omakasu taotluste vabadusest. Plats puhtaks, parem Eesti kõigile, meie aitame neid, kes suudavad ennast aidata. Loosungid ilmestasid seda aega. Läks lahti rahvusliku vara hullumeelne ümberjagamine poliitiliste otsuste alusel, kuid keegi pidi ju ka selle kinni maksma. Varanduse ümberjagamisse tõi kaasa kohutav ülekohtu ja sellest oli uus klass sundüünike suhtes. Kümned ja kümned tuhanded inimesed aeti nendest endistest kodudest välja, sest uued omanikud tahtsid vaid maju, mitte üürnikke. Riik aga on pühkinud oma käed puhtaks. Omandireformiga oleme end alandanud kogu tsiviliseeritud maailma silmis ning tekitanud varad tagastamisega 50 aastat tagant rahvusliku lõhe õiguse ja õigluse mõistmisel. Üürnikeühendused on korduvalt kutsunud üles võtma kokku kogu meie rahva mõistuse, aru ja au, et lahendada uus ülekohus, mille reform kaasa on toonud. Alles eelmisel nädalal neljapäeval valitsuskoalitsiooni hääldega muudeti järjekordset omandireformi, laiendati järjekordset omanike ringe. 1941. aastal Saksa riigi lepingute alusel lahkunud järelümberasujatele etniliste sakslaste osas, kes said kompensatsiooni juba Saksa riigi poolt oma varade osas, antakse sellest hoolimata vara tagasi. Keskerakonnatsioon oli selle vastu. Meie seisukoht on, et nimetatud isikutel ei ole õigust taotleda vara tagastamist ega kompenseerimist. Eesti riigil ei ole kohustust nende isikute suhtes. Keskerakonnatsiooni seisukoht oli, et meil on kohustus, tuleb kiiresti lahendada sündinike tekitatud ülekohus. Seda aga tänane valitsus ei toetanud. Omandireformi diskrimineerimise ohvriks langenud on hinnangult 100 000 inimest, kes ei saanud väljatöötud aasta eest oma korterid erastada ja nende inimestele on tekitatud hinnatamatu kahju. See ei ole mitte rahaline, vaid ka moraalne. Meil on kahju, et Eestit selline saatus tabas. Mitte varanduse, vaid vabaduse nimel käisime lauluväljakul ja seisime Balti ketiks. Kahjuks peame tõdema, et paljud teist seisid seal asjata. Liiga kalliks läks vaba riik meile maksma. Vabadus on alati oma hind. Vaba Eesti hinnaks on täna kujunud kurb tõsiasi, et iga 7. Balti ketis seisnud inimene kaotas uues Eestis oma kodu.